molwalwe wa tsela se tsamana ga ke mmapa wa dikampo ba tsamaikisi fa ba tsela sa motsamaiša molobe kampo le kgorokgoro le maoto a ditshepeterene ke tshwanto e sa le thoba ka magolo wa batho bongata ba bona bo feleletse tseleng ke ga ke tsa go gonkgono se tswelang tate ka gonkgonong ka dimekobo le kgwaba le tabotse kobe a ka se le kgwaba ke le ga tsona magoeng banana ba ntse a koba le soba le ka gaga dikoba ka mona o kgetha o seke wa ngakela shepa koba ditongwa tega bole ka mphumula mokwakwato ngakela pekisa takoba ya legotla goba yona le ga e le metsi ka senkimele batho ba teng sekoting bona gagapaio wa batho ba bitswang ka go ke majapere ba phetotele le metsinabero ba e bitsa motlhatlhe banna ga ke le matlhola ke ba motelele ka bona thaba tsa eso ka sonoma ka bona phukufuku ka bona matelile ka bona bomme ba tswa masimong bone ba gile mokopulentswe nna ke gotse thakadi mobotsang tate ke mang ka ge lebitso la ntate ke petlelela ba mobotsala ga e la tswaro ka re nna ga ke motsebe ke sa ile ke lelelwa mme e santse e le mofu a šwele mosolo o monene le ka nna la botsathaka tsa gae acha ke gomme ditlhapi ka matadile go tshapala go ka lebitsa di nkgwaletse segata sa pudile nyokwanoa ka tsona o tlo ke kwalelwa ditsela ka nnete ya mmakwamakwamako go madi a thata bophelong ba ka nna ke tlotse meleko ga o le mogokagwa le nna ke le jala kgopiso ga e sa le ke etswa motho a ke so bone motho a sebeletsang magana a mabedi o duma lefatshe e re moiketsiang ka pele metswako ya sekapi se tsolang fela le ke o gagoanya ntlo maballo ntlo ya bontate phaposedi ka gona e buletswe kang ditshwatsha e ke a itidi ka gona e bula ka ene selepe la o tla le tebuka go tla dithabeng dithuntung tsa gatele ya go sheba botšhabela ga ke fitla ga eso ditaba tsa teameriti ate ke pontshwa fela ya gong patela bukubuku ya seka meokgo maphelepele le mehudi tsa phama ka ga letsatsi le tshesa le ditsetlong tsa mengala ga ke so re kwatla se boima motho a ngatoa ke tswa bathong ke tswa ganggolo pela sakala kgomo tseso la ka ngwadisa mello setlo tsela kganyane le maoto a ditshepeterene mpepe kgomo ya mmuso mpepe bana sepepa matlanya le kejakejane kgomo ya magoa tlhanyana kgaola le a lethota seloteng mona sepepile malatlha go tla utlwa ya betsa ka mello a tshesetsana ga e le tlhabula bempa metlhape ba sala balla molobe wa tsela lekanyane molobe kuona o ikentse kgongwana o gwaletse o le baka e tshwakajo o kobelela le sesuduma mahetla segogo se maoto a ditsepetla dikela tsela e sa le ka matšeke molwaloe wa dikota matlhabe le fupa tsela le gabile kgakala bodi le mataka tsela le kganyane dibanka mo tlhanya le a balea le matha le tatamala ba se le tshware le mathabelo le laisile ba balei terene mpepe ke bale ya ntshola ya seke ya ntshwetsa gagatane phakwa sa ditota phakwa se theola fela o se le magu a utlwa fela ka ditota mokgwasi a fa se le reketla le magalela ke soau o feta mafomfonyane le kanyane tloa go nkwa e sefane o fenne dinkwa o ka kolobe molobe seboa le tsela le kanyane le letshole le sa tsamagetseng mona mabanta ikentse mefapa terene mpepe ke itsamagela segametsi se ntse se nkemetse o matha gauti le tegopo mmapa wa letsatsi o dikela o kobakoba o le baka e terene le dimolata le nne ja gagolo ke bone ga le tla bokela botlhasa terene ga e so e tletse bathong ka bagala ka mabitswang kekebe ka keta le kagatšhela peleng ka lebala o le mogaoga nka bitla ke kgathetse tolang le gata ke gwa ka ditshepe poeteng ga o binyalela ga setotla ditlhabeng sefonthwane sa magapa dipakeng thoela e diletotse e gopotse kotelela tšhafo o go eme tabeng dipiga batse melo e kwa tlhagisa o e tsoka kankela le kankela o e tsoka e tšhabeditse sedipataone ka ga medu ya dipate wena ntswanga ke le kwana o apota o bane ga o swantho le ka ga dikoba tsa mosadi ya gao ke tsotse o kampampitsang tata o mogolo a e ja meriana a e ja dupatsenta tsa batlhankana keo ke ima mmamadinyane kolobe o tla kena jwang ga modimo ka sheko ntatele se ka pase apago ga se pula makgasane bogale ba tao se kuputsa magoe